dia memeriksa kapal. Berapa dari situ kelihatan Pak, tanggal antasena 102 sekian Pak, dengan supaya menelusuri ikan. Dalam rangka penyidikan bisa. Nah, itu bukan dari bea cukai ya Pak? Bukan. Dari ini. Kalau untuk kontainer bisa. Kalau langsung kita tahan kapal ini dan kita minta bantuan dari Angkatan Laut untuk membawa ke sini. Dan untuk bawa ke sini ada 2 kapal patroli kami yang mengawal. Indikasi awal apa Pak? Indikasi awal ini tadi dari Angkatan Laut memang ada undang-undang perairan. Kemudian dari undang-undang perikanan dan undang-undang karantina. Itu yang kita indikasikan nanti akan kenakan nanti.